ናይ መበል 24 ዓመት ጽምብል ናጽነት ኤርትራ ኢና ንርከብ ዘለና። ዕለት 23 ድሮ እቲ ርሽት ዝስኮሰሉ ሰዓታት ኢና ንርከብ ዘለና። ኣብዚኣ ኣለዉ። ሰላም፣ መን ሽምኩሞ? ንጉሰ ገብረ እግዚኣብሔር። ምስ ጥዑም ክሌማ፣ ጥዑም ኣየር ነስተንፍስ ኣለና። ሳላ ንጹኻት ኣሕዋትና ዝሓለፉ 24 ጉንበት፣ 24 ጉንበት ከም ሽማ 24 ዓመት ከኣ ገይራ። ሕጂ ጽቡቕ ነስተንፍስ ኣለና ምስ ደቅና፣ ምስ ኣሕዋትና። ከምዚ ትርእዮ እዩ ብሩህ። ከምዚ ንዓመታ ብሰላም ከኣ ኣጽንሓና። ንመላእ ህዝቢ ኤርትራ ከኣ ዮሃና ብል። ናይ ብሓቂ ደስ ኢሉኒ። ካብዚ ህዝቢ እዚ ምርኣይ ዝበልጽ የለን። እዞም መናእሰይ እዚኣቶም ተቐበልቲ ሕድሪ እንድዮም፣ ንምርኣዮም ደስ ይብለካ። ናጽነትሲ ብዙሓት ብሉጻት፣ ብዙሓት ጀጋኑ፣ ብቓል ክትገልጾም ዘይትኽእል ዝወደቑላ ስለ ዝኾነት ንሕጎስ፣ ባህ ይብለና። ንሕጎስ። ነዛ ብርሃን እዚኣ ክርእዩስ ብርሃን ከይረኣየ ዝሓለፉ ጀጋኑ ኸኣ መቓብርኩም ማይ ይፈልፍል ይብሎም። እወ። ውይ፣ ደስ ይብለኒ፣ ይሕበን። ክገልጾ ደይክእል ሓበን ይስምዓኒ። ነዚ ናይ ሕጂ ወለዶ ደሎ እንታይ መልእኽቲ? ነዚ ናይ ሕጂ ወለዶ ደሎስ እንታይ መልእኽቲ ተሕልፋሉ? ግርም። ነዚ ወለዶ እዚ፣ እቲ ድብሎ ኣነሲ ኣጆኻ፣ በርትዕ፣ ትባዕ። ኤርትራዊሲ ብትብዓቱ፣ ብሓድነቱ፣ ብመስዋእቱ ዝሃነጸ ሃገር ስለ ዝኾነት፣ ሕድሪ ክቕበል ደስ እንዳበሎ ሕድሪ ክቕበል፣ ተቐባል ሕድሪ ስለ ዝኾነ፣ እዚ መንእሰይ እዚ ክነፍዕ፣ ካብ ዝተፈላለየ ዕንቅፋትን ተጻብኦን ሸጥ ኣቢሉ፣ ሸጥ ኣቢሎም መዓንጥኦም እንድዮም ኣምጺኦማ፣ ሕድሪ ክቕበል ኣጆኻ፣ ትባዕ፣ ንፋዕ እብሎም። ማለት ንኹሉ ንህዝቢ ኤርትራ ዮሃና ቅሳነትን ኩሉ ይምነየሎም። ንህዝቢ ኤርትራ ንኹልና። ጽቡቕ፣ ጽቡቕ። ከምዚ ናይ ለብዘበን መቸም ንዓመታት ገመና እምበሪ፣ ናይ ቀደም መጀመርያ ናጽነት ዝመስል ኮይኑ ይረኣየና ኣሎ። ትሪኦ ዘለኻ? ከምዚ ናይ ለብዘበን ኣብ ዝሓለፍናዮስ እንዳሳዕሳዕና ንመጽእ ዘለና። ብሓቂ ናይ ለብዘበን በይና ዓይነት እያ። ሓዳስ ዓመት እያ። ሕጂ ኣብዛ ሰዓት እዚኣ እንታይ ይስማዓክን ኣላ? ከመይ እስከ እቲ ስምዒት ውሽጢ? በቃ ብሓቂ ተደሲተ ኣለኹ፣ ሓጉስ ኢለ። ተደሲተ ሕጉስ ኢለ ኣለኹ። ናይዚ መጀመርያ ናጽነት ኣብ ዝሓለፍናዮ ንስዕስዕ ነበርና፣ እዚኦም ክስዕስዑስ ነዚኦም እርኢ ኣለኹ፣ ተሓጒሰ ምሉእ ምሸት ምስኦም ክስዕስዕ። Yes, they are all enjoying very nicely. Even last three, four days, even one week, around one week in different places, even the group wise, even that schools and the jobs, all are there enjoying. They are having the different types of food and even the dance. Even they are telling the views, how they got the independence, how they fight for that. Now, what is the improvement? We are watching and everything. Even last two, three days, the most of the people, even like this, like youngsters, they are very happy to enjoying here, dancing, even singing. Even there are so many different types of food they are eating and enjoying. We, even in the evenings, very colorful dance and even lights and everything. It is very good. People are very happy. Even we have seen so many children, even small, small children also, they are waiting for now. The independence time start at 12 o'clock. They are all waiting with the families. Even we are also want to see today at 12 o'clock the crackers and everything. We want to enjoy our ኣንቲ ኤሪትራ፣ ንስኺ ግርማይ፣ ንስኺ ዘውደይ፣ ኣንቲ ሃገረይ፣ ንስኺ ፍቕረይ፣ ምሳኺ ሞተይ፣ ማንደለኒ እዩ ብዘይካኽማ፣ ውሁይ፣ ስለዚ ደሞ፣ ኣሃይ፣ ሽምኪ ዘለኣለም ዝደጋግሞ። ኣንቲ ኤሪትራ፣ ንስኺ ግርማይ፣ ንስኺ ዘውደይ፣ ኣንቲ ሃገረይ፣ ንስኺ ፍቕረይ፣ ምሳኺ ሞተይ፣ ማንደለኒ እዩ ብዘይካኽማ፣ ውሁይ፣ ስለዚ ደሞ፣ ኣሃይ፣ ሽምኪ ዘለኣለም ዝደጋግሞ። ስለ ጅግንነትኪ እንታይ ክውረ፣ ሳሕል ዝበለቶ ማእኸለ፣ ሽንኳያ ውዕለኺ ዝወዓለ፣ ጸላእ እኳ ሓቁ እዩ ምበለ። ኣቦኔ ሃገረይ ብዝናኺ፣ ኣንቲ ዓዲ ጅግና ንስኺ፣ ሃልውለይ ጥራይ ኣለኹልኪ፣ ሎሚ ይኹን ጽባሕ ኣብ ምሳኺ። ምረሻ ትውልዲ ሓደ ረፍዲ፣ ኣኽቲሙ እናበሉ ካብ ኣመኑ፣ ሕልሚ ተሓሊሙ ካብቲ ሕልሙ፣ ይከኣል ዶ ኢሎሞ ምዝዛሙ። እዞም ጸላእትኺ ግርህነቶም፣ ዕሽነት ኣቢሉ ኣብ ዝባኑ፣ ኣይፈለጡን ውሉድ ወለዶኺ፣ ባህሪ ክረግጸልኪ። ስለዚ እታ በዓል ካብ መጀመርታ ክሳብ መወዳእታ ብዕምርታ ትውዳእ ኣላ ከምቲ ዝግብኦ ማለት እዩ። ናይ ሓጎሱ መግለጺ ካብ ዓበይቲ ክሳብቶም ዝነኣሱ ደቅና ናይ ኩላቶም ቀንዲ ኸኣ ናታቶም እውን ስለ ዝኾነ ኣብዚ እነሀለ ንሪኦም ኣለና እምበር ኣብዚ ሰዓት እዚ ደኣ መዓስ ቆልዓ ኣብ ከተማ ወፂ ኮይኑ ግን በዓል ምእንቲ ክጽምብል ኢሉ ኣብዚ ኣሎ። መግለጺ ናይ እቲ ዝለዓለ ጥርዚ ናይቲ በዓል ምዃኑ ገይረ እየ ዝሪኦ ኣነ። ነስተማቕሮ ኣለና። ከምዚ ዝበለ የለን። ብጣዕሚ ከምዚ ሲ ንሃይ ኣነ ክገልጾ ይሓጽረኒ እዩ። እቲ ሓጓሳት ናይ ህዝቡ ከምዚ ኣብ ሙሉእ ዓለም ከምዚ ክህሉ ኢልካ ሲ ኣይግመትን እዩ። ኩሉ ሓደ ልቢ ኮይኑ ብሙሉእ ሕልና ዋላ ሓደ ሰብ ዝበኣስ ኣይትርኢ፣ ዝኾነ ነገር ጥቕ ኢሉ ዝኸይድ ህዝቢ ይገርመካ እዩ፣ ድንጽወካ። ግን እቲ ሓጓሳትና ክንገልጾ ኣይንኽእልን ነበረ። ጸልማት ተዓቢድነ። እንሆ ባና ብማዕዶ ብርሃን ኮነ። ተቐንጢጡ ጸልማት ተዓቢድነ። እንሆ ባና Hello, my name is Holger Engelhardt from Leipzig Philharmonic Orchestra, and we, the orchestra, are here today and tomorrow for the Eritrean state and for the great party you have here in your beautiful country. So what impressed you the most from what you have seen so far? It's very impressive to see all the people having fun. All the people are very friendly to us and very, very lovely, and they all laughing and having, they are dancing on the street. They are enjoying the evening and enjoying the 24th year of Eritrea. So what message do you have for the Eritrean people on this occasion? My message is, let music be the culture of the world for understanding and friendship for the people. Thank you. Thank you. My name is Fernando Martinez. I play the oboe in the Leipzig Philharmonie, and I am really happy to be here. And I find that this, I like the Eritrean people, really happy and My name is Wali Akram. I am working in Orata School of Medicine. All right. So, how do you explain the atmosphere, the celebration? It is very good, nice, and it is very good. Yes. What do you like the most from what you have seen so far? The peoples of Eritrea, they are very good, and they are, that's You wish them happy independence? Yes, I wish every Eritrean a very happy Independence Day. Yeah, thank you. All right. What's your name and where are you from? My name is Samhar Desta, and I'm from Seattle, Washington. So how do you explain the atmosphere or the celebration here? It's amazing here. It's all the excitement and the welcoming people of Asmara. How do you feel being Eritrean? I feel amazing. It's an amazing experience coming here every year. What impressed you the most from what you have seen so far? The dancing. That's all? Yeah, I'm a dancer back in Seattle, so it's amazing to see how different it is, the way we do it and the way people do it here. All right. So, if you have any last message, I can give you a chance. Shout out to Seattle, 206. Happy Independence Day. Yeah. All right, thank you. My name is Stefan Wünsch. I come from German with our orchestra, the Leipzig Philharmonie, and we play tomorrow in the stadium for the president and the other people. All right. So, what do you like the most from what you have seen so far? What I like? What do you like the most from what you have seen so far? The music is beautiful and a lot of lovely people. They are very friendly. It's Have a good day and never be too sad. Be happy. Yes, be happy. Thank you. That's all I got. All right, thank you.